minung kan pum chu a thuk mi Jesu Christ pum chung a kan itel ve cha a thiang hlim chuban tok in kan ni zong tampi kan sina in Christ a pum khat kan si pakhat cheu hi adang pum tang nge kan se tia pol ni rom angan thlai ni a me panga a ati kan ni Christ fa na chu misurwang asham asimi Jesu Christ a abun mi ange kan si cha a Jesu Christ thong in pakhat le pakhat kan ipe tlai zohan angan thlai nga a me palin panga pum tang nge pakhat ni angan afa chun tang nge dang di lak ni an tuar ve an ngan afak ve koran kwat khat angan thlai ni a me gulro a pol ni ati ban tok in mi pakhat kha kan sarsat kan somtai a chun mi vialte kha sarsat somtai asive minung hu ham zortar nak chu Jesu Christ thang chet ase zaicha tia Jesu Christ chu minung hu ham lak ok in minung sinak kha alak cha ase midang pum kha athur hnom tar tu chu Jesu Christ pum kha athur hnom tar ve seman se lo keini chun hauman a unaw chung a zeiruang lo in athin a hong mi chu bi chainak a in lai chun a hauman a unaw kha san tlai lo pa tia asar sata chun hlut do a bi chai aselai a unaw kha mishut atimi chu gehena helmai chung a thak ok atlak mi nan selai tia arak chimmi Jesu Christ betak ni thin hun le zang en in bianan chimlai lo tia akan chon piak mathai angan panga a me kul hi kan pum chu thiang thrau pathian nak biak an asi cha a thiang hlim pol ni koren khwami na kha hiti in rarin nak apek na nan pum chu thiang thrau i mun thiang asi le nan ni chu nan ma ta nan si lo kha nan engal lo mo chu thrau thiang chu pathian sen in nan chawmi asi nan chunga khwa sa zaicha tia nan ni chu aman in chok mi nan si chu cha a pathian ta asmi nan pumle nan thrau in pathian chu sun pam nak pe kau u tia ati koren kot khat nak angan parok a me hlei kuain pakul kan pum chu thiang thrau biak an asi boi pa Jesu Christ thisen in chok mi thil asi seman se lo nan ka in be thalo chhuatal phau asena in angai tu na ni vel ngai nak an ngai kho nak nga her nak chan a than chho nak a chhuatar tu bialong kha mang na u chun tlan nak ni tiang chakhen an khen tu na pathian tharau kha angai chet tal hlau efasa angan pali a me somthomin somthom pakhat hi kan pum chu thiang thrau biak an asilong selo in boipa Jesu he eton nak biak in zong ase boi pathi sa kan chawhlan tik chan pau a Christ Jesu arong tum cha a anong mi biak in ase ka sa ai I ka thi ading mi pau chu ka chung a an I kei zong an chung a ka ve tia zohan angan paruk a me som nga paruk a Christ ni ati chu cha a boi Jesu Christ asimi changreu pakhat te kha ai mi kan ni Christ fa na chu Jesu Christ he pum khat thi sakhat kan silan koran kwat khat angan pasha a me theruk an theisari chu cha a Christ fa asimi pakhat kha chet na sar a chun Jesu Christ chet na sar ban tuk ase chet sar sikchak na khwalpam nak chu manung bik ni a sun pa nak he athau than lai mi Christ pum kha upat pek lo ase minung hi kan thi hu chun athu aman ding mi kan pum chu ni manung bik ni a kan thau than lai tia kan zum chu ni a chun ader I athi khau mi kan pum chu asong loi mi ama Jesu Christ pum ban tuk a khan akan thlen lai I chu to nak a chun zeizong velte ama ok nak tang I achia na nak thon nak kha aman lai tia pol ni ati Philippi angan pathum a me kul khat boi pa Jesu atho than nak apum chu thi nak tiang in a in nak sifat tem nak pum kha si ka kutle ka ke kha saw na ngat u keima khapai ka si kau hi tia ama na kha mu sak na I kanong than kau ti kha azul tu na sin a te akhan chu nu a zaicha tia pum sa in atha kan tu mi se achha kan tu mi cha se kan tu ning chiau te in mu ok a kan di lak in Christ be chai nak thut dan mai a kan chhuak ti te lai
koren kwat ni nak angan panga a me pasha chu cha a zai cha tia nun nak adu mi le ni cheu tha hu adu mi ni chun that lo nak khan alei le thlen thoi nak chim nak khan a mur kha era rin kau se pija kot khat nak angan pathum a me pasha kan ni kan pum chu pathian sun pam nak chung a te nga mi pum asi cha a ma pum chu upat a her ban tuk in midang pum song kha man ngai tel le upat ve her pum sa in si se murka in si se ser sat le sual nak bia chim lo ok in kan isum na ok asi